Gotas de lluvia que en meses dolían, soledad abrumadora que me atosía, lejos de tu aroma que me envolvía, lejos de tu mirada que me embellecía, lejos de tu cama que me acogía. Gotas de lluvia que caían, tus brazos rodeaban mi cuerpo frágil, trémulas manos que me apaciguan, soledad que me dictan las gotas que caían. El humo en espirales de mi boca salía, la luz de la luna que besa mis ramas, dejamos a solas el amor que nos atrapa.